Abang Po, Encang Cing, Nyak Babe. Jangan lupa ya, like, comment, and subscribe. Gratis loh. Ya Neng, sini sendirian aja Neng. Iya nih bang, saya lagi bingung banget ini. Bingung kenapa Neng? Saya mau dijodohin sama babe saya. Lah enak kan jodohin. Enak gimana bang? Banget. Ya kalau hati saya nggak serem mah ya nggak enak atuh. Lah nanti alam jadi sedih lu Neng. Yaudah bang, daripada kita sedih, mendingan kita nyanyi yuk. Lah, ayo ayo. Lah kita udah ngobrol lama-lama gini belum kenalan Neng. Boleh kita kenalan Neng. Iya bang, nama saya Irma. Nama saya Anderson. Bang, tahu gak rumah Po Indun? Lah tahu itu yang sebelah kulon. Anterin saya boleh? Lah boleh ayo. Lah ini sih bening juga nggak apa-apa. Ayo Neng. Ayo bang. Bang, kemana lagi nih? Lah bentar lagi nyampe Neng. Bentar lagi. Neng siapanya? Po Indun ya? Saya ponakannya Po Indun. Oh ponakan. Emang rumahnya di mana? Saya rumahnya di Depok bang. Lah jauh amat, Neng. Iya, saya mau main, saya mau nyusulin adik saya, Corona. Oh, Corona yang bening itu. Iya. Yang pakai kacamata, Heeh, yang pakai baju biru. heeh. Oh iya itu. Saya kenal, Neng. Iya itu adik saya bang. Oh, adek, pantesan aja kakak sama adek cakepan juga. Iya lah bang, bisa aja sih. Iya, ayo jalan deh. Ayo bang. Ya, warung jadi sepi lagi dah nggak ada corona. Tahu nih corona nggak jelas pas pulang. Tahu, dia katanya mau sekolah. Nah ini Neng, rumahnya Po Indun mah. Oh ini rumah cing saya bang. Lah iya. Ayo beli salam dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Lu Neng. Iya cing. Duduk, duduk, duduk. Lu kesini nyari corona. Iya cing, gimana? Ya dia baru jalan tadi. Kok lu tahu kalau corona ada di sini? Iya, saya waktu itu dikabarin sama Corona, katanya dia di rumah Encing. Terus tadi juga saya ketemu Hansip, minta kasih tahu rumah Encing. Lah, Ketemu iya, di mana, Hansip? Di kedai, taman kedai. Kedai Ciposi. Oh, depan, di depan. Terus dia baru jalan nih. Iya, baru setengah jam pulang katanya besok mau sekolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Tangan. Lihat yang, nggak usah kaget. Oh, iya Pak, ayo mau mati. Ayo kenalan, kenalan. Iya. Kenalan. Kok ini siapa kok? Ponakan dari Depok. Ya Allah. Tangan. Tadi dapat triplek. Lah masih mending nih. Apaan? Masih banyak yang sukain. Bodoh. Kenalan. Kok siapa kok ini kok? Ponakan dari Depok, kakak Corona. Oh, ama si Corona kemana? Pulang. Pulang. Ini baru banget tadi Ya, dia pulang. salah. Pantesan jadi kagak rame lagi nih warung. Bakar biar rame. Gak lucu. Kayaknya nanti kok bakal rame lagi kok. Ini kalau ada. Ini siapa Neng namanya Neng? Irma. Oh, saya ini biasa bujang ngaji dulu, Asim. Kok itu penyedap rasa kok, penyedap rasa. Ada buat masak, buat masak. Ada. Ada kok. Ya Allah, cakep banget. Tutup matanya. Penyedap rasanya kok. Terus adek gua nih, ayo. Kasih kok ya. Udah deh, gua utang dulu deh. Biasa. Besok urusan aja dulu. Iya, masih aja ngutang. Boleh. Orang kaya masa ngutang mulu. Ya, nanti bilang aja dulu aja deh urusannya deh. Pak juragan Ya udah, ya. Neng. Kaya. Ngutang mulu. Ini deh. Udah sono. Assalamualaikum. Salam. Salam. Yaudah Neng, lu gantiin corona aja ya di sini ya. Iya, bacing gua Ayo, jualan. Pok. Saya pamit ya, Pok. Ya, yaudah Bang Cip. Makasih ya udah dianterin ya. Ya. Ntar kalau ada perlu lagi, datang saja ke abang. Iya bang, makasih ya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Hmm. Asim kemana sih? Ya nggak tahu kan tadi lu bilang suruh belanja. Lah kan gue suruh ke warung, suruh beli ini, apa namanya? Bumbu dapur. Iya. Dan lagi Eci juga nyamperin nganclep sama-sama nganclep. Lah gue nggak tahu. Nah, lu lagi nyuruh dia, udah tau dia kayak perempuan kan sendiri. Belum yang namanya ngobrol, belum yang namanya ngerumpi sama emak-emak ya. Udah kebaca dia mah. Yaudah terus gimana bang? Ya udah tungguin aja dah, biarin ntar dikit lagi dia datang. Yaudah dah. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, bang, lu tau kagak bang? Kagak. Berabe bang, berabe gawat bang. Bodo amat. Buset dah, ya Allah, Pok. Lu ngoceh aja habis dari mana sih lu? Lah, ya habis belanja. Belanja Nganclok dari tadi. pagi. Lah, di situ ya warung Pok Indun biasa belanja, Pok. Bumbu dapur habis, segala apa semua bahan-bahan biasa. Eci mana Eci? Lah, mana gua tahu? Lah kan dia nyusul lu. Lah, kagak tahu dah. Lah, emang dia nyuruh, Bang? Emang lu nyuruh dia? Nyuruh tadi, makanya besok-besok jangan nyuruh anak perempuan, susah. Tuh. Kayak gitu jadinya. Maksud lu? Ini kan perempuan. Bisa bisa ngomong kayak gitu. Yaudah dah bang, gua ke dalam dulu. Kalung gua lupa gua bawa. Oh iya, yang setengah kilo ya. Dadah. Bang, berabe, berabe, bang, berabe. Diem-diem apa? Baju gua rusak. Kagak, Bang. Apaan? Kagak tahu ah. Si Corona kan udah pulang. Nah, sekarang yang gantiin empoknya cakep banget, Bang. Ah, yang bener lu. Seriusan, gue seriusan, Lu buset. kata bang. Eh kagak, ini dia nih nggak tahu mau Kagak. ngomongin perempuan nggak jelas emang dia mah. Mau mancing-mancing neng biasa. Ngomong apa lu barusan? Kagak. Biasa dia mah. Nah kalau lu mana? Gak jadi gua gara-gara lu ngomong sama si itu tuh. Siapa? Apaan? Perempuan. Iya. Kagak, orang dia itu gak jelas emang Bang, dia mah. ngomong belanjaan tadi ini. Udah deh, ntar ayo lanjut lagi deh, Bang. Ini ya, Bang. Ayo Ah. taruh dulu deh barang-barangnya deh. Iya. Maksud dia tuh yang jaga orang perempuan. Ya iyalah, kok Inden perempuan masa kayak laki. Itu mah alasan lu. Dia tanya aja dia ngapain lu bohong sama lu. Gue sih agak kayak gitu gue mana. Ya udah sono lu masuk ke dalam gitu dah. Yaudah dah. Heeh. Ntar gue nyusul. Iya. Heeh. Wah Indo ada. Gua aja corona lebih mantap lagi. Bang. Awas lu ke rumah Pak Indun. Kagak sono gua. Lu Ini lihat aja ngapain? akibatnya. Iya, oh iya loh, itu aja ngambek. Ngambek gedein lagu lu. Gua harus kudu ke tempatnya Pok Indon. Ada empoknya corona masalahnya. Adiknya aja cakep gimana empoknya? Buset, bibit unggul dah tuh dia pada. Apaan sih? Kita kudu ke sono, Bang. Kudu ke sono. Kemana? Lah itu ke Pok Indun. Ngapain? Lah kita nongkrong, Bang. Buset dah, Bang. Empoknya ngelebihin corona, Capek Bang. nongkrong ah. Ya ilah. Bang, seriusan apa, Bang? Lu salah ngeliat kali bukan empoknya. Beneran nih, jadi cerita gini bang, itu jadi si Corona pulang. Pas bang pulang, empoknya pengen nyamperin Corona. Terus? Jadi kagak ketemu, sama-sama datang begitu. Oh, Si Corona pulang ke kampungnya, empoknya datang nyamperin Corona, tapi kagak ada Coronanya. Akhirnya si Corona, si empoknya Corona tuh nginep di situ. Jangan-jangan empoknya jemput gua. Ya, Empoknya pengen nemuin gua. Ngarep-ngarepan lagi begitu. Sekarang siapa yang kagak tahu aja dulu, buset. Ya kan? Siapa? Orang kaya di kampung ini. Ya kali. Bener. Ya udah deh. Jadi gimana bang? Itu gigi lo ada cabenya jember banget sih. Nggak ada ah. Ya udah. Besok kita ke sono. Ya harus. Ya. Buset deh bang, tadi gue pangling, makanya gue lama banget tadi bang belanja. Oh pantesan. Iya. Mata lo makanya jelalatan. Sana aja dah gue. Besok ya bang. Ya udah besok. Ya udah, mau ngapain lagi sekarang nih? Ya udah gue pengen tidur. Ya udah sana deh, gue mau berapi-rapi nih. Ya udah. Tanggung Rapi-rapi nih. Buset. Nggak usah bilang aja. Belum aja gue panas-panasin. Kemarin minggu sepi banget ya. Iya nih. Neng, Apa cing? kan suara lu cakep nih, Neng. Siapa tahu Neng ada pembelinya, Neng. Nah iya tuh bener. Ya udah mendingan kita nyanyi yuk. Ya. Tapi Incing sama Dea joget ya. Iya. Ya, siap. Tarik Cing. Ih, seru banget lagunya. Ayo jago jangan diadu, kalau diadu jenggirnya merah. Ayo jago jangan diadu, kalau diadu jenggirnya merah. Baju hijau jangan diganggu, kalau diganggu dapurnya marah. Baju hijau jangan diganggu, kalau diganggu. Kan ada yang dateng kan, Neng? Ah, Bang Afif dateng. Iya lah. RT. Apa RT? Lu gue cariin di pos hansip kagak ada. Di keliling kagak ada. Ternyata lu di mari, lu ngapain di mari nyanyi-nyanyi mulu di sini, lu bukan ajakin kampung lu. Biasa, ngopi, ngopi, ngeteh. Tapi gue setuju sih nih kalau lagunya kayak begini. Iya enggak? Iya. Pohon jambu daunnya jatuh satu, biar nggak nyampah tolong sapuin. Orang Betawi nih, jangan nyanyi mana-mana yang kita nggak tahu. Nah, betul. Lagu Betawi begini harus kita lestariin. Cakep itu. Terus lu nggak cakep-cakep aja lu jagain kampung. Iya, ntar jagain. Udah, kita ngopi dulu. Es ada es nggak es? Ada. Es. Udah, sip, lu gue cariin kemana aja, sangkain gue lu kemana? Nah, kagak lah, kita mau di mari nih. Di warung biasa. Kan ada Abi mana Abi? Biasa, pojok. Ngojok. Pojok di pohon toge. Toge kan kecil. Lah ini siapa? Itu kakaknya Corona. Oh, kakaknya Corona. Coronanya mana? Baru pulang tadi siang. Udah pulang. Cakep juga ya. Nah, paling situ buat bini. Lu main bini-bini aja, lu tahu aja kalau ada orang cakep lu. Pak RT, esnya. Oh iya, makasih ya. Iya. Neng, lah lu kagak beli? Habis. Udah habis sisa Ya. satu. Ya, berarti emang bukan rezeki lu berarti. Oh, si ini mana bidut? Biasa di kontrakan. Ngontrak ngapain? Biasa tuh sama bini yang kedua. Oh, sekri pula. Hansip bini banyak banget. Iya, tuh. Kamu doyan gituan? Doyan, kunci. Lalu ini gue keras banget, Pok. Itu gue udah 3 tahun. Buset, lu 3 tahun lu jual. Eh, yang namanya kue udah kadaluarsa itu kagak boleh dijual. Nah, kalau dimakan perut orang sakit. Itu Nah, gimana itu urusannya? dia. Tadinya sih buat pajangan. Ya, tapi nggak boleh begitu kan dia orang lapar, lu tahu sendiri. Ya kan? Makanya. Udah pokoknya begini deh. Kita harus jaga kampung juga nih lu, jangan kelamaan ngopi di sini. Nih es gua nih, lu minum nggak apa-apa. Oh, boleh nih. Iya. Pok, saya duluan ya. Iya. Gua pengen ke pos kamling dulu deh ya. Latihan di sono. Kelewatan nih orang yang belum bangun nih. Woi. Sim, apa sih? Jadi kagak. Ini ngapain? Sono, ke tempatnya Po Indun. Katanya lu mau ngajak gua ngeliat pokoknya corona. Lah, Iya juga sih. Tapi dulu bini gua mana bini gua? Nah, ini hari apaan? Oh iya lupa gua. Ngaji. Berarti pengajian udah. Nah, udah, nah, jadi gak Ngaji kesana? pagi dia. Udah ayo dah. Lu sampai bohong awas lu ya. Iya. Liatin lu. Cakep banget tuh. Sampai bohong lu gua usir lu. Iya kagak udah bulan nih. Yaudah ya, lama banget lu ah. Tadi ceramah cakep juga ini ya. Iya juga sih. Nyata enggak? Kan saya baru ingat di rumah Mpok Indun tuh ada cewek cakep bangetnya, kakaknya si Corona itu. Serius lo? Iya, kira-kira juragan tuh rumah Mpok Indun kayaknya. Kagak lah, awas aja kalau dia ke situ. Bisa habis-habisan sama gua. Ayo deh, ini kita bantu ya. Set deh, ini hari udah dapet mangsa ini kita ya. Tahu nih siang-siang belum dapat pisan. Malah jadi kagak gablok dah. Iya kan. Wah, ada mangsa loh, sikat ya. Ayo. Bagi dua ya. Ya. Neng, mana Neng? Gua anterin ya, Neng ya. Ya, anterin ya. Neng. Oh, Neng. Gua anterin ya, Neng ya. Ah, itu bocah ya tadi ya? Oh, ayo, buru, jangan buru. Salam. Kenapa sih lu berdua? Udah kayak orang kejar-kejar. Kita habis di Kejar preman. Kejar sama anak muda, Po. Mana? Tadi di depan. Anak mudanya masih ngikutin sekarang. Tadi sih masih ngikutin karena kita lari, nggak tahu dia masih ikutin apa enggak. Udah takut banget, Po. Oh, minta kopi po dua. Nah, ini bocah rumahnya. Datang-datang tuh, assalamualaikum gitu. Dapat kopi, Pak. Apa? Kopi, dua. Puyeng nih pala. Ntar dulu. Ya, nih. Katanya di warung Po Indun ada banyak corona. Iya. Katanya cakep banget itu perempuan. Iya, bening tuh cewek. Udah, ayo dah ke sana buruan dah. Gua Ayo. pengen lihat. Gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini orang mana sih? Minggir, minggir, minggir. Gua pengen duduk ah. Set deh. Kayak dorong-dorong aja orang ya. Buset. Apa sih ini? Sakit Wah, tuh gua. pesan kopinya dua. Ya kopinya sisa 2. Udah. Udah nasib lu nggak ngopi. Iya, udah minum air comberan. Ya ini ya. Enggak bisa. Biasanya nih. Nih, empoknya corona. Lah apaan nih, cakep aja. Ada ini cakep panggil empoknya. Iya. Saya mata Saya lu kayak yang bening-bening. Lah lu dari tadi godain, gua liatin. Yang ngopi. Kopi gua. Barangan. Permen. Wah, ini kue apaan, Pok? Umur sana betah gua di sini gua mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset, cunguk pada ngopi ya ternyata Lu ya. jangan diri aja, duduk duduk. Iya dong, bang, gua duduk siapa dong? Buat orang kaya. Siapa dong? Aku mau duduk di mana? Di situ. Terbalik. Dia duduk. Nah. Oh no, duduk kolong meja. Ah, lucu tuh. Lucu banget. Diri, diri. Pinggir. Gimana pada sehat? Ya, Buset, gua gua lagi ngontrol-ngontrol aja gua mah. Lu ngontrol-ngontrol. Lu Jatuh. bawa apaan sih? Gua heran, ribet banget. Pok, ini kue apaan, Pok? Alot banget, Pok. Udah bang, makan aja bang. Lah tumben lu berdua-dua doang, RT lu mana? Ah, udah gua cari di tadi kagak nemu-nemu gua. Bang, bang. Oh, ini empoknya corona. Bisa ya kue cewek tapi bisa. Lah, emang udah begitu. Bening. Kagak boleh iri banget ya. Dasar Iri barang sangit pada iri aja barang sangit. Bukannya bener juragan. Lah ya bener juga ya kata lu. Pesen kopi Bang, Oh dibikinin. iya, Neng, mesen kopi dong, Neng. Habis bang, habis. Ya, lu lagi mesen gua mau mesen. Lu kan gua bilang dari pagi susah. Lu molor mulu, kerjaan lu tuh molor mulu. Makanya lu kalau molor jangan kayak orang mati. Aduh, Ji, udah diganen di mari lagi. Tadi cebok lu, Ji, pakai air. Tadi di luar lu. Perabotan ntar habis dibantingin sama bini lu. Ah, mulut lu bau balang sangit ngoceh aja lu, gua heran banget lu. Ah, udah be, Pak biarin itu kan urusan sama keluarga dia. Kasih tahu bini gua kemana. Lagi mana pengajian? Iya. Lu ngaji. Bini gua ngaji. Iya. Kawan lu. Ngaji tuh, makan ngaji. tuh ngaji. Awas tau gua sih. Awas Lu tau gua. ngomong mulu. Ngomong mulu, ngomong mulu. Lu ngapa sih, Neng? Bilang, Bang, jangan ngopi, susah dibilanginnya. Pok, Jadi gua yang disalahin, lu yang ngajak gimana dong? Ini lu bawa tuh, tas doang tuh. Apaan sih? Gua cuma ngopi doang, Neng. Bohong, Bang. Bohong, bohong. Bangun bangun ayo pagi-pagi, ayo kita ngopi ke rumah si Indun. Iya, bohong, Ji. Mulutnya belum pernah gua gampar-gamparin kali ya tadi ya. Bohong, Ji. Parah banget emang nih dari tadi begitu ya Allah. Neng, Pagi-pagi udah aja ke ngopi dia. Eh, Jadi lu yang lemes mulut lu. Gimana? Perempuan mulutnya. Neng, gua tuh di sini cuma silaturahmi. Emang apa sih mau tembak bin? Waalaikumsalam. Ada apaan ini ngumpul-ngumpul? Biasa nih lagi biasa arisan. Genit banget, Ji, perempuan. Eh, Disebar-sebar aja gua heran. kagak tahu lagi PSBB apa ini? Kagak. Ini juga ansip bukannya dibilangin warga ya? Emang kerjanya pada ngopi doang, Ji. Gua heran sama dia pada. Minggir minggir apa? Jaga jarak, jaga jarak, jaga jarak. Jaga jarak, jaga jarak. Di bawah, kek. Wah, lah. ini hancur. Oh, dijatuhin doang lu. Ini banyak yang dorong. Yang bener dong. Yang bener dong, yang bener dong. Udah duduk-duduk ah. Gila lu. Jaga jarak, ntar ada RT, bakal diomelin sama RT. Jaga jarak, Ji. Kasih tahu Ji, kasih tahu. Ji. Jaga jarak 1 meter. Lu jangan deket-deket itu. Lah. Perempuan deketnya. Jadi tuh Ji, gua kesini tuh memang ngopi, bini gua nyerocos, sangkanya gua pengen deket sama empoknya corona. Bohong, bohong. Godain. Kagak, Neng, Udah bawa beneran. pulang, Neng, bawa pulang laki lu, Neng. Ya, eh. Pak, kira coba pakai tambang, Pak. Kan gua salah lagi dah. Lu nggak ngapain di sini? Ya deh, Gua neng ikut. deh. Salah aja. Lu pada duduk dah. Nah, Gua ngomong nih. Mana Ji? Oh, Indun. Jangan bikin rame-rame di sini. Nggak bagus, warga udah pada laporan. Kalau bisa jangan sampai malam. Ini kan zamannya corona. Ini juga anak mana nih dua nih? Baru gue lihat nih. Kampung sebelah. Mainnya jauh-jauh kemarin, mentang-mentang ada perempuan ya. Bang ngopi ini. Buan. Lu juga ansip nih. Bukannya jagain kampung malah ikut-ngikut. Mau ngopi bentar, Ji. Wendun, dengar-dengar nih, kalau ngumpul-ngumpul kayak gini ada dendanya 50 juta. Jangan sampai ya. Ya Pak Ji. Besok-besok nggak boleh ngumpul-ngumpul lagi. Iya. Udah, karena kita bubar aja dah ya. Jangan ada yang pada ngumpul-ngumpul lagi nih. udah ya dah. Ya, udah lagi bubar aja dah. Pak, kopi besok, Pak, bayar.